мүнгэ жаахан такой. Тиимэ тэрэ была. Но энэ тоже нюуртатнай байна, харуулжа байха надо, ага. Хабдар үбшэниие эртэнһээ шэнжэлжэ элирүүлхэдэ, саашадаа амжалтатайгаар аргалагтахада ами наһа абаралгын түрүүшын алхам болоно гээшэ. Улас түрын арһанай болон хүйтэн үбшэнгүүдые аргалдаг, сарадаг зургаанда «Нээлгэтэй үүдэнэй үдэр» гэһэн түлбэригүй акци ноябриин 13, 14-нэй үдэрнүүдтэ эмхидхэгдэхэнь. Эмнэлгын мэргэжэлтэд зоной бэе дээрэхи танигдаагүй тэмдэгүүдые хаража, шалгажа үзөөд, зүбшэлнүүдээрээ хубаалдаха. Дерматоскоп гэжэ нэрэтэй. Энээниие баряад, бүхы шэнэ бии болоһон или удаанай жааханһаань уже байһан, тиигээд томо болоһон, может быть, или хайшан гэдэг даа, зохилһон, шуһа гараһан, тиимэ нэгэ муу юумэ, может, болоһон юумэнүүдые обязательно хараха ёһотойбди. Тэрэ тиимэ мүнгэ юунүүд бии болоһон образованинууд гэнтэ онкологическое заболевание болоходоошье болохо гээд. Тус хэмжээ ябуулгада хабаадажа байха шухала гэжэ эмшэд тэмдэглэнэ. Энэ хэмжээ ябуулгада наһатайшье, залуушье зон хабаадаха аргатай. Харин хүсэһэн зоной нюурайнгаа үнэмшэлгэ, полис хоёроо абаад ерэхэдэ болоно. Бэеынгээ элүүртэ гамтайгаар хандадаг хүнүүд жэл бүхэндэ шалгалта гаража байдаг. Би жэл бүхэндэ ерэжэ эндэ харуулдагби. Тиигээд ноябриин 13, 14-дэ иимэ акци болжо байна, ерэжэ мүнгэеэ харуулхадань болоно. Арһанай үбшэн хэдэн янзын байдаг. Тэдэнэй эгээл аймшагтайнь меланом үбшэн болоно. Тэдэниие элирүүлхын тула хотын Смолина 69 хаягаар улас түрын арһанай болон хүйтэн үбшэнүүдые аргалдаг, сарадаг зургаанда хандаха арга байна. Александр Цыренов, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.